Зубарь. Іван Петрович, вы слідуючый до зубаря. Пойте гет. Но, сідайте собі на крісло, доктор вам зараз подойде. Іване, добрый день. Ты што такый надутый? Та я ся ачей не кусаву. У зубаря в кабінеті ся лише ціны кусають. Ты сякоє не чув, ге? Та фіґлюю, фіґлюю. Ты, главноє, обы ты ня не кусав. Обы ся нич не бояв, я вже тоже не днешній зубарь. Я ще ртутні пломбы затямив, чоловіче. А тепер кажи: а. Оу. Чоловіче, ты де такый апетит нагуляв? Дораз ти покладу слиносач. Най мало поробить, я си дотуть кавлю вчиню. Я туды, назад і обратно.